Итии аһылыктаах массыына бастакы тохтобула автовокзал чугаһа. Киин үлэһитэ Григорий Иванов олох дьэбэрэтигэр түбэспит дьону үссэнэллэригэр ыҥыртыыр. Олус тымныы буолан ким да суох, арай Николай Огочияров түбэһэ түстэ. Кини соторутааҕыта илиитин үлүтэн балыыһаттан тахсыбыт, онон быраас көмөтүгэр наадыйар диэннэр Тирэх социальнай кииҥҥэ ыытар буоллулар. Тоҕо хата сылдьар дьоннору маннык көрөллөр-харайаллара наһаа үчүгэй буолла. Дьоннор арааһынай балаһыанньа манныкка түбэһэллэр буоллаҕа. Саҥа дьылы хаатыр халаас сиргэ ылыам этэ ол подъездка буолбакка. Салгыы Горькай уулуссаҕа турар үс тоҕус этээстээх дьиэлэргэ массыына айанныыр. Эмиэ ким да баара көстүбэт, үөрүйэхтээх дьон тута дьиэ подъеһыгар киирэллэр. Үлэһиттэр бу курдук бэйэлэрэ эт атахтарынан сылдьаннар ускул-тэскил сылдьар дьон ордук тоҕуоруһар сирдэригэр көрдөөн булаллар. Холобура, бу тоҕус этээстээх дьиэ подъеһыттан биир киһини буллубут. Григорий, бу маннык дьоннор ордук ханна сылдьалларый? Ордук улахан этээстээх элбэх подъездтаах сирдэргэ сыталлар уонна торговай центрдарга бар буолаллар. Элбэх дьон тоҕуоруһар сирдэригэр. Бастаан утаа олохтон кэлэйбит дьон буоланнар сэрэхэдьийэн аккаастаналлар, оттон син сөбүлэһэн бардахтарына аһыыр-аһаабат сылдьыбыт дьоҥҥо итии аһылык олус минньигэстик киирэр. Бу кэмҥэ чинчийии үлэтэ саҕаланар, анал анкетаны толоруллар. Ото биһи главное было бу хас киһи дьиэтэ уһуоҕун үөрэтэ сатыыбыт. Вообще маннык анкеталаахпыт маннык. Бу анкетабытыгар буллаҕына хантан төрүттү туох баар дааннайа барыта киирэр. Уонна маннык олоххо хайдах кэлбитин быһаара сатыыбыт. Тоҕо биричиинэтин билээрибит. Уонна ол боппуруоска үлэлэһээри. Социальнай киин бу маннык чинчийии үлэтин кэнники кэмҥэ ускул-тэскил сылдьар дьон ахсаана биллэ үрдээбититтэн дьаарханан саҕалаабыт. Итиэннэ бу үлэ түмүгүнэн үгүстүк көрсүллэр төрүөттэри чопчулаан, ону туоратар сыаллаах үлэни ыытан ыччаты иитиигэ туһаныахтара. Мария Дмитриева, Максим Бурцев, Вести.